Lapen ako kipudam nangtum BJP IT cell, lapen BJP along klembang atum. Alanglitum Karbi aphan pulo patangte ketheng kechok lapuson do. Kedamtang arni neliphan setame council adon rilong inut banghini atum kachopanglim det ajoine neliphan ke laso ajoine neliphan hem kangsam nangkethap dolo. Tangte non apor BJP lapen IT cell atum kopi pulo dojoi ke? Kopi pulo alangtum action deng haihedet ke? Go back, go back. Go back, go back, go back. Arni Howraghat along Bengali Samaj atum isi asong alanglitum Lanka asor aphan phasi, alangli amen ke Dipok Dey pulo, alangli Karbi Anglong pen atomon alongle pen thangnat kacherap lok ave abangphusi, ilitum Karbi aphan mate Sixth Schedule Autonomous Council a CEM aphan jumeme junono alangli pini an kipu lapuson dolo. Lasi lake langdamlo putangte lake CEM akehai aphan chot lake kipu kalilo, alangli ke Karbi aphan langrop si lapuson jumeme junono kipu dokoklo. Lapen ladak alangli kachini sime, ladak ke Sixth Schedule angkang, Sixth Schedule angkang lo putangte dak ke tribal area lo, tribal area lo putangte dak ke patta puno ajat puno inglong aso aphan lo, inglong aso aphan si lake specially reserve lo. Tangte alangli kopuson si ladak inglong angkang, Sixth Schedule area along kehang hailo. Ilitum ke konane West Bengal, konane Kolkata along hang damde ke? Mane hang dam ma, hang damde mati. Tangte alangli kona rights kelong si ladak along, alangli nahang haidetlo. Ahok lo, CEM ta henodak lo, alangli ta Karbi akhei pen rai thedetlo. Ajat lo, ilitum si pasunji, pasunse, pinremji, pinremde ta lake ilitum internal matter lo. Alangli angtan amonit Lanka pen vang abang. Komat alangli chechokdun abang? Pasunji, pasunje ta nelitum lo. Alangli kona asa ahok lo alangli along ke. Na courage lo. Je komane Karbi abangphu Karbi atum si kangvai abang a CEM aphan alangli kiningje hai ke je aning hanglo te papasunpo, aning hanglo pulo te haladak along papangnilunpo. Komat lo alangli? Lapen ako kipudam nangtum BJP IT cell, lapen BJP along klembang atum. Alanglitum Karbi aphan pulo patangte ketheng kechok lapuson do. Kedamtang arni neliphan setame council adon rilong inut banghini atum kachopanglim det ajoine neliphan ke laso ajoine neliphan hem kangsam nangkethap dolo. Tangte non apor BJP lapen IT cell atum kopi pulo dojoi ke? Kopi pulo alangtum action deng haihedet ke? Alanglitum labangso aphuthak abang alanglitum klardak pen lamthe chepaklang lapu. Lapen Bengali Samaj haladak Howraghat along committee abang kipudam abang tung ke nanglitum lapuson anti Karbi, anti Karbi force, anti Karbi agent aphan kopuson si nanglitum kehang hailo? Mate nanglitum ta ladak along kacherap dokok ma? Lasi ladak ke Dipok Dey det le ladak along ke Karbi arat aphan diya chohang nangji kali. Haladak along Bengali Samaj pu asong setame Karbi atum aphan diya chohang vek nangpo. Lapen la Karbi aphan jongsi diya chohang helo pulo putangte kevangji lang arni abang ke alanglitum aphan kangsai papasodakpo. Nelitum ahin me klardak alamthe lo. Lapen lapuson asong anti Karbi, anti Sixth Schedule, anti Constitution asong aphan ke ladak Karbi Anglong pen boycott nangji lapen nahok le mai meeting do pulo nelitum ahin me phridun dakji. Labangso asong aphan ni. Lapen jongsi prapjin pen labangso aphuthak alanglitum Dipok Dey ason me diya chohang he nelitum ke tovar chetong lo parkum lun pen nelitum sap vek pulo hani. Areng ason me asopo. Lapen nelitum non kipudam kangtung abang ke la Bengali atum non pudam nangkok lo athema Bengali pensi laso alam nangkeklang mati. La Bengali atum dak beha bepar choklem aphansi vang ke. Kopi kam lo itum dak inglong aso alongle phelang nangkechiban alanglitum ke nangkehang hai ke? Kona himmat lo alanglitum lo? Lasi alanglitum aphan klardak pen Bengali akhei pen pudam nanglitum dak beha bepar aphansi klem aphansi vanglo apot nelitum adim aklong chak lo. Jongsi nanglitum dak beha bepar klem ingtung ne politics si klem ingtung ne dak pen damoi. Damo. Nanglitum West Bengal damo, ladak pen dak dori. Jongsi kalili kalanglang nahang nun tabre lo putangte. Ako amutpi alam, ilitum kachinidam kenangsot. Karbi arat puno lapen CEM akehai, EM, MP, MLA atum anta. Je alangli kopna asa hos pen nanghang hai. Lason nangpu haidetlo. Nangpu haidetlo pu abang ke labang ilitum non abang ke mek prang nangpu eye opener lo lake. Athe lapuson nangpu haidet abang ke alanglitum aphai abang chanbomlo. Voters abang alanglitum aphai batbom ajoine si pini la-an himmat longlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen sedai mo non aphi lapuson akeche so nane angtan pen kevang abangphu aphan lapuson papu longle de mar voter list abang ingthan pen nangpo. Lapen laso aphuthak ke High Court an order dolo mati. Karbi Anglong Autonomous Council la ajakong chepherang nangpo non apor ke. Athema state ta BJP lo ke. Tangte alanglitum chingki chethan ni kopisi akesung dolang. La akesung avelo mati Karbi arat akemang paplengji puson alanglitum kangnilo mati lasi labangso aphuthak alanglitum prapjin ne mo non aphi Karbi aphan nanglangrop le deji aphan ke voter list abang ingthan nangpo. Lapen ka non kipudam abang ke isi Karbi arat atum non cherok tok pensi non nangbar nangpo. Athema lapuson nangkipu haidet ke alangli demographic change abang dolo. Karbi atum penang adim minority nangmandet lapuson dolo. Lasi lapuson ahok longlok. Lasi lason abang ke prapjin pen ilitum abang ke voter list ingthan nangji pusi itum pen kehang pasodaklo. Lapen jongsi Bengali atum beha bepar kemek the pudangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ke trading license ingthandet nangpo.